Türi põhikool piloteeris Lätis biokeemiseadet ja kogutud andmed analüüsiti klubilab rakenduse abil. Seade sobib teise ja kolmanda kooliastme loodusainete tundidesse ja antud juhul piloteeriti vahendit geograafia tundides kolmes 8. klassis ja ühes 9. klassis. Tunni peamistes eesmärkideks on digipädevuse arendamine, uurimuslike etappide läbimine ja andmeanalüüs. Tunni esimene etapp viidi läbi koolimajas sees, milleks oli hüpoteesi püstitamine. Õpilased pidid pakkuma, kuidas muutuvad ilmanäitajad koolimaja ümbruses. Seejärel mindi seadmega õue ja toimus anduri seadistamine. Pärast anduri seadistamist algas mõõdistamine ja jalutuskäigu pikkus olenevalt klassist oli 5-40 minutit. Kui jalutuskäik oli läbi, mindi tagasi koolimajja, kus võeti esmalt seadmed. Seadmest andmed tahvel arvutisse ja selle järgselt toimus andmeanalüüs, mille lõpus õpilased siis kas kinnitasid oma hüpoteesi või lükkasid selle ümber. Õpilastele on läbdisk seadistamine kõige raskem ülesanne ja selle jaoks on kindlasti vaja eestikeelne põhjalik juhend. Tähelepanu tuleb pöörata aga sellele, kui suur on näitutarv, mida kogutakse. Pigem võtta suurem näitutarv kui et väiksem. GPS ei töötanud uduse ilmaks 100% ja tuleb veel tähele panna, et kui on soov koguda suhtelise niiskuse kohta andmeid ja GPS andmeid, siis sensori valimisnuppu tuleb võtta nii kaua, kuni on mõlemad ekraanid. Probleeme valmistab ka välise temperatuuri mõõtmine, kui valida sensoriks ambient temperature. Õigemaks kasutada external temperature'i, sellepärast, et ambient temperatuuri on võimalik kehasoojusega mõjutada ja see rikub andmeanalüüsi. Seadmed võiks olla paari peale üks ja probleemiks on ka läbdisk vahendamine tahvel arvutiga. See tõrgub vahepeal, mis tõttu tuleb rakendus uuesti käivitada. Oleks veel väga hea, kui üks läbdisk ühenduks mitme tahvel arvutiga, võimaldab viia läbi suuremaid andmeanalüüse. Kõige suurem kasu sellest seadmest geograafiatunnis ongi see, et andmed kanduvad otse Google Mapsi kaardile ja see aitab õpilastel oma andmed paremini tõlgendada.